друзья мои, готовы к ночной прогулке по Лас-Вегасу. Мы наконец-то вышли с Цезарь Пэлас и сейчас будем гулять по ночному городу и посмотрим, что творится в этом ночном городе. Watch him! Don't move in the line. Don't move. Oh yeah! Where you are, I believe Зикам бахду. What? Small. Лас-Вегас, город любви. My heart will go on бахду. О, чаша, о, ну как вам такой фонтанчик, друзья мои? Кайф, да? Кайф, кайф. Всегда стремитесь, друзья мои, работайте, учитесь, двигайтесь вперед, себя, свои мозги, свой талант, для того, чтобы хоть раз в жизни побывать в Лас-Вегасе. Поверьте, оно того стоит. Но чтобы сюда попасть, не надо быть мажором, надо всего лишь стремиться к этому, работать, двигаться. Так что не сидите без дела, не будьте бездельниками. Будьте людьми, будьте личностями, друзья мои. И все у вас получится так же, как и получилось у дяди Вити. Подтверди мои слова, дядя Витя. Вот, его смех все подтверждает, ясно? Мажор. Как вы, тигры? Ходжико! Моше. Камера, видео! О, мача! Кайф! На самом деле талантливый человек, талантлив во всем. Смотрите, как рисует. У человека нет рук, представляете, он рисует. Круто. Итак, дорогие друзья мои, если вы женитесь и очень много будете позволять вашей жене, то знаете, кем вы станете? Вы станете... How you kicking boots? I grab this mic, you know I kick a boost. Hey, my dudes, this is good. I swear to pray, I'm King Goose. This is me to lose it. Knew I did it. Pretty looking goose. Yeah, if you don't really like me, I walk around the state. Oh, don't care if you like me. I walk around the state. Oh, I don't care if you like me. I walk around the state. I walk around the state. I don't care, you will like me. Ну чё, Шахбаджон, как тебе Вегас, брат? Вегас отлично. Круче, чем Особенно, когда Мастер Исмаил здесь. Кем какие Мастер Исмаил дал Вегас Неста? Вот так, друзья мои, гуляем по Вегасу. Интересно. Отдыхаем, гуляем. Crazy. I was rapping about the hair, afraid of God he doesn't hate me. That was ill. You vibe up on your chest, but I even like your shirt. I think it really fits the best. I can rap about the crowd, and if people want to stand by, standing in front of the speaker, and I had to ask why. I spit it rhyming, yo, it's never been no lullaby. The homies in the gray, so I guarantee I'ma make it night. To go here, look at me now when I am going here. You in the mic and I'm doing the daily. The people they hear me, they really do baby. I never been this ain't turning to me like a Bernie Mercedes. It's all in my brain. The people they told me to stay in my lane. Really been working, I'm getting the fame. I'll take it, put it in every video, I make it done. You was punk, but I feel so faded. Even got the man in the back with a nice hat, with a black hat, with a fitting cap, with a snapback, with the glasses, we dance, the everlasting. Whoa, let the rapping, whoa, let me slow it down. And I'm not even from Vegas. I came to Vegas, seen that kind
track and the shit that I made. Вот это рэп, Don't wanna bro. sign, I'm independent in mind. Back in But the when I back in finally the get up in the day. game, I'm taking what's with the red and the black, with the nice hat, New York, all in the back with the go can. Every single day I'm going ham. Got the man in the back with the beer can, sipping on Corona, so that means that I'm wrapping it up. Thank you for that, and he's showing me love. Not Little John, but I'm turning it up. Even the homie right there in the love. Ready don't sweater, I'm showing the blood. Yo, even got the homie in the blue. Shout out to your jacket, I think it's fantastic. It's kinda just like all my rapping. It's sorta just like a movie down director. I'm yelling out action, but shout out to you. All in the back, the man, he used to work on Fremont, but he came out to the strip, he make a moolah in The boy do it, man. Hey, with the beat just like a putty tank. See the man right there. Hey, what you sipping on? A little bit of Star of the Bucks. Can't stop me, man. No with luck. Hey, we gon' get it off in the game. We flick with and back. Hey, you ain't never seen that boy. We pop like bacon, Jack. Hey, gotta go and bring it back. Hey, what's that? Louis Чё они Vuitton? творят? Hold on. Don't look over there. Look at it. Look at it. Мы несколько слов подготовили, и сейчас из Check этих this слов out, this is what we're gonna do right сделаем. here. Hey, this is live right here. That's Kiki. I got you right now. Check this out. Yo, hey, you ready for it? Make some noise! Say, Tajikistan, Tajikistan. Did I say it? Tajikistan. Got you. Yo, Tajikistan. You ready? Yo. Shout out to my boy Tajikistan. ACB 55. This is what we're gonna do right here. I'm gonna turn it up for y'all. God bless 55 family, y'all. Yo, we got that 55 up in that family, yo. Talk about Tajikistan, yo. Even got that ACB with the 55 and they get in that building. 24th is in March. That's a great start with the 55 family. All in the video, but I gotta God bless when I get up on the beat. I'ma say it with the chest. Talking Tajiki. It is all in the round. I'm really taking my time, but I'm really kind. I'm really taking what's mine. When they get in the microphone, everybody really hit me when I'm standing on the line. Even got the man in the back. Talking about the man, put them all in the round with the ACB with the 55. I said Tajiki is all in the round. Yo, talking about Tajiki said, put it with that real rhyme. Every time I'm rapping on this beat, that means I'm on my grind. Came out to Vegas and they came for competition. Shout out to Tajiki said because they're really winning. That was so, and it was so we can go. Look at me now when I'm all in that flow. And the people they say that I really don't know. Talking about 55 with the feeling I'm saying God bless and I'm talking at 55. Got the people they all in the round. Shout out to Paris, they came in tonight. Even got Paris on the block. Taking it over, we came to the block. Talking about 24th of the March. Talking to ACP, turn it up. That is so ill in the man in the back and he's all in the back with the blue, put him all in the crew. If I give him the mic with the go can, talking about Tajikistan, that is real, man. That is ill. I'm talking about these guys and I think they're super dope, so I'ma have to bless this fight. And I came to Sin City, beat the beat up like a fight. Wait, just like a fight, it's like Mayweather on that mic. So undefeated, I do got the right. Talking Tajikistan at the time. Look at my brain and I really do love it. They waking up early and filling my bucket, but look at these guys. I think they're dope. We should go to Paris and get up on the mic and tell them how I use this hammer. This is way super dope. And I really got that flowetry. Sorta like some noodles on the stove, I'm steady boiling. Shocking rain and thundering. Tajikistan, I'm lumbering. Shout out to these guys, cause Paris and I'm loving them. That is so. And they coming to that. Dar de din mana ida de mukhele o da bene ke mi da fikir qardo la hanım bu retro la ke o zaman suçu hu meceka yakım ke bedan to na me dole fo kompa çaba de bona me ke ne mora na me dole ma diga kere mo bara mo khır mo sana ma kere mo kompo na mo retro na me dole yok jo ma mo se su bahti bona me de bona ma chase bona na musiki ka lo shile mo na ida de ke kira me de Kada bina musiki ra kada mo no sari pada mana foco vai kada bit yakame kada bit mokhire kada bit hay ke jo bas ke ne tariga pura jake de no de akhlere ke me ke na mashhura tita bit kada bas bit hina bas bit me ke na mahit na me do mahit bo me do na itari de una khita ke gira o kina o para o gira o sana Babona mai su quando spano poi buono bro Doro ya qisma ma me ram kafo to mara me de poi buono bro me ram buono ma bana me so na me do ya go tachi ka samara God bless you Yeah nigga thank you so much Yo, God bless to my boy, all in the back, 55 with the feeling and I put him in the rap. Keeping it going, everybody they really loving it. They give me the microphone and I guess I put it some back. Look at my homies, they giving no yes. Doing the show and they letting it know. Water whipping every day with the flow. Look at my boys and I think they did dope. This is my brothers, I'm letting you know. Talking about bars, we got this forever. Really got pictures, we rocking the cheddar. Locking it Dutch, just like a locking and dancing right here. And we to the spot. 24, everybody they be loving. Shout out to me and everybody blowing. This my chance and I really won't blow it. Come to your show and I'm really gonna touch it. Break your bone, take him home, take him home. Don't break your bone, take it home, take it home. Now break your bones, gone and break your bones,
golden bright. Golden. Ассаламу алейкум, друзья, родные, как у вас дела? Надеюсь, у вас все нормально, мы в Лас-Вегасе. Пришли на T-Mobile арену, сейчас я вам его покажу. Здесь будет проходить UFC 209. Как вам такая площадочка, которая скоро заполнится тысячами зрителей и тысячами голосов и криков. На самом деле очень жаль, что не будет Хабиба. Это печалит, но я думаю, шоу нас не разочарует. Yep. Как вы видите, национальная компания I'm Different подготовила специальные вот такие футболочки на бой Хабиба Нурмагомедова, но даже если бой отменен, все равно мы болеем за него. Дай бог, все будет хорошо, еще мы увидим его бои обязательно. Ну а сегодня нас ждут супер бои в разных весах, также чемпионский бой. Буду делиться с вами впечатлениями, друзья мои. Let's go! В общем, амджам тоджики муракадим бардаро. Технично формадим поем. Типа яйфи. Здесь будут они переодеваться, идти. Мы сейчас пытаемся к этому дойти. Бойцы выходят прямо отсюда, вы представляете? На UFC бой. Амджам тоджик Будам Муракадим. Представляете, мы где сейчас находимся? Прям дошли до октагона UFC, там где будет UFC, мы сейчас там дошли. Салам алейкум. Ассаламу алейкум, бардаром, фуару, дигарон. UFC 209, агар бона натани Хабиб мезане. UFC 209 пеши октагон шумадагем. Тоҷики монакадем ба ҷои гирехтем омадем. Ҳеҷ кори хид накардем. Хиёл кардем ки мо миллионерот пеш Тоҷикистоне. Короче, октагонам пенчи наздика. Вы представляете, где мы находимся, друзья мои? Это просто нечто. Кайф. Постараемся где-нибудь поближе сесть. Радом мекунем маваҷон ки иншоллоҳ охиру разаги мо дура надарне ҳами октагон бинед дар UFC омин Аллоҳу акбар. Иншоллоҳ мешавад. Иншаллоҳ. Цел ҳамин дара наяка. There were some tough moments in that fight, particularly when he was landing those left hooks to the body. Was there ever a point where you were hurt? Oh no, definitely not. He kept going to that body. I was like, why is he gonna keep doing it? Why is he gonna keep doing it? Shit started hurting, so I had to turn it up, man. He definitely pushed me to my limit. And I thank you for that. I'll get better for next time. You made the adjustments. Представляете, в каком крутом месте мы сидим Now for сейчас? rounds, ladies and gentlemen. Так, друзья мои, вот так вот выглядит пояс UFC. Дай бог, когда-нибудь таджикский боец поднимет вот этот пояс вот так вот высоко в небо. Дай бог, именно так и будет. А пока он повисит у меня на шее, бейби. Мог ли кто-то представить, что таджик будет так близко сидеть? Мархан, у тебя. I remember Mark Hunters fighting out of the blue corner. That's Riker, holding the national record for men's 10 punches. No contest. He stands 5 feet 10 inches tall, weighing in at 275 pounds. Fighting out of Sydney, Australia, presenting the number 8 ranked heavyweight champion in the world, Mark
doesn't make you feel as bad. Sorry, man. Ханта нокаутировал. Черт! Как так? Ну что, друзья мои, мы до сих пор находимся в T-Mobile Arena, где идет UFC 209. Вышли на свежий воздух, эмоций просто куча. Фу! Это мечта, детка. Мечты исполняются, ребята мои. Ну вот и бой вечера. Тайрон Вудли против Томпсона. Посмотрим, кто выиграет. А вот и закончился UFC 209, друзья мои. Были хорошие бои, были и не очень хорошие. Последний бой вообще был Хреновый вообще. Последний был. Заснули мы. Но я благодарен этому бою, потому что я выспался, пока шел этот бой. Так что везде нужно находить свои плюсы.